Achuqa phaxsinwa jaqhatasipxtarxa jilat kullakanaka, achuqa phaxsinkapxtanwa, janiwa armasipxätati. 23 urunakaw saraqpixaraqampi jilat kullakanaka, kunjäkisa arunt'asxapxañäni. Jiwasanaka wakichäwixa wasitatwa kutt'añaraki jichha qhantatina, maymayaw yatiyäwinakaxa utjaraki. Jilat kullakanaka, kunjäkisa Patapampa Sunipat jawjitan jaqhat'asipxarakti jilat kullakanaka, wali suma munasiña chuymampiw aruntanipxaraksma akiri TV Perú ukampirusa Nacional aruskipaña uta tuqinakata. Sapa qhantatiwa nakaxa utarakamaru purintanipxarakta munat jilat kullakanakampi. Jisk'a imillanaka, jisk'a yuqallanaka, asukunaka, taqinimpiw arunt'atapxarakta, akürunakarxa yatiqaña utanakaparuw kutxapxarak jilat kullakanakampi, waljaninakaw ch'apt'apxarakpach, uka kipkarakiw walja chiqawjitanakanxa jalluxa purt'askakiw ch'amampiw ampi jilat kullakanaka. Awtipachak, jan ukaxa juyphipachak ukapachanakarxa wakicht'asipxapuniñäni jallu katuqañatakixa, sasinxa nayra maranakatpachwa achachil awichinakasaxampi iwxasipxirin jilat kullakanaka, ukanak samt'apxarakiñäni ampi, kuna uma apxäwinakrak utjaspa ukaxa, janiw khusäkaspatix janicha, ukanakampi qallantawxapxañäni jiwasanaka wakichäwina, p'iqinchäwinakapasti akhama. Uta manqhanwa mä chacharuxa jiwatwa katxapxarakitayna. Phisqa markachirinakawa jiwxapxataynaxa jaqinak apnaqiri auto mä manqharu marintawita. 32 maratwa wasitatwa polio usuxa Perú markasanxa thuqturaki. Yatiyäwinakampi qalltawxapxañäni munata jilata kullakanaka. Arequipa markaru purt'apxañäni. Mä q'axuruxa kipka urunwa, pakutwa waxlliwapxarakitayna. Departamento de Investigación Criminal uka tuqitxa 17 marani q'axuruwa irnaqayiriw sasinwa sapxix jupaw waxlliwatayna. Uka kipkarakiw taxi auto apnaqiriw sasinwa sapxi jupaw waxlliwarakitaynasa sasinwa yatxatapxarakitayna. Aka q'axuxa 16 urunaka saraxkipana akiri achuqa phaxsinxa trabajo irnaqañatakiw thaqirix sarawataynax. Uka uruwa qurpachasiña utaru apatatayna, ukanwa waxllitaxa uñjasiwatayna. Ukatxa utaparuw sarxänax, utaparu sarxañapatakixa taxi autoru makatkatatayna. Aka taxi auto apiriwa juparuxa waxlliwarakitaynaw, ukatxa mä ch'usa chiqaru jaytjawarakitayna. Arequipa chiqankasipkakiñäni, wila masinakapampiwa juchxa jakisapänax. Arequipa markansti John Lagar Sucari jupaxa awkipampiwa mä utan utjasirakïna. Uka utanwa awkipaxa jiwatakwa katxarakitaynax. Investigaciones policiales sata yatxatäwinakasti aka chachaxa 33 maranitaynaw. Masuruxa ña masan manthiw qhan qhananxa 5 alwa pacharuw jupa kipkawa jiwayasitaynaxa sasinwa yatiyanxapxarakïna. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munat jilat kullakanaka, phisqa markachirinakaw jiwxapxarakitayna, kunjämati awtuchijiw utjawataynax, akiri awtuchijisti Ancash sullka suyu, Parobamba saraña chiqt'awjitanwa chijixa utjawatayna jilat kullakanaka. Lima markatwa aka awtuxa sarataynax, ukatxa 70 metros manqharuwa aka awtux marintarakitayna, yatxatapxañäni. Chijisti utjaskakitayna ukat Pomabamba provinciat Ancash markachirinakasti musphataw jaqhatasipxatayna. Cruz Express empresasti Lima markat kutkarakitayna ukat masaru thuqu kipkasina marintkarisapana. Niyakiw 70 luqanakarusa marintkarakitayna. Akham jan kusawinakasti Ullukpatak chiqan utjkarakitayna Centro Poblado Chogo chiqawjitata. Uka thaknamaw Parobamba chiqarusti saraskarakitayna. Yatiyasipxarakin phisqaniw jan kust'atasti jaqjatasipxarakitayna jiwatapxarakispa. Ukatsti niyakiw 20-nakanisa usuchjatanakasti utjkarakispa. Parobamba sullkiri qullanitaruwa apatapxarakitayna. Autosti jan kust'atapuniw uka chiqansti jaqjataskarakitayna, ukhamkikparakiw jaqinakan yänakapasti tunqu yapunkarakisapanwa. Uñjirinakampita ukhamas nayraqat yatxatäwinakampitsti yatiyasipxarakinwa. Auto thakiw jani khusankaraksapant ukat ukhamanakasti utjkaraksapana. Rubén Ángel Flores Reyes, 18 maraniwa. Juparusti Rímac jawira qala chiqt'awjitanwa. Jiwatakwa katxapxarakitayna Carmen de la Legua sullka markawjitana. Aka waynaxa Taykapamp chikawa. Martes arumaxa chhaqataynax San Martín de Porres uka sullka markawjitanxa jawiraw ch'amampi mantantatayna ukat utapaw allirantxarakitayna. María Rosana Reyes Lizárraga, 36 maraniw taykapax. Juparusti Escombro sat uka uta alt'apitaxa uka manqhanwa katxapxarakitayna. Akiriwa mayniru yatiyäwi, Piura chiqaru purintapxañäni. Sechura p'iqt'irinakaxa wali llakitaw jaqhatasipxaraki. Niña qutañaxa juk'ampi jitxataskakiw sasinwa sapxi, ukampirusa aka umanakaxa llusk'a thakxa, jan ukaxa llusk'a thakxa q'alpunwa apjarakispa sasinwa sapxi. Ukhamapuniti, yatxatapxañäni. Nayrir lunes urux, Bayóvar Chiclayo auto thakiwjitat mä awjitanx, Sechura provincia chiqawjitan, La Niña qutañat uma mistsunitata, jan askin qhiw. Carmen Rosa Morales jupax, Sechura uka chiqata alcaldesa p'iqinchirix sanirakïna, asfaltatkapax jan askinkaskakiniwa sas. Ukham suchuqtaskakini, jutir urunakan umax ch'amampi mistsuninist, uñjasipktanay Piura jawiratpacha umax ch'amampi mantantaniskist, ukat aka q'ala apatani. Jupast jawillt'arakïna Piura jawirat plan maestro ukax lurt'asxpajana sas. Jallakatpachax nax jawillt'irikt reconstrucción con cambios p'iqinchirinakaru anchpachaw jupanakax Piura jawirat plan maestrompi lurxapxañapax. Masür miércoles urux Provías Nacional taypiwjitata irnaqirinakax uka chiqawjit uñakipt'añatakiw purt'apxän. Luis Chan jupax director ejecutivo p'iqinchirix yatiyanïna, sayarpayat autonakax Piura Sechura auto thaknamaw sarakipasipkix sas. Uknam sarakipañatakix Chan yatiyanïna, jutir urunakana uma jithaqañapkama modulares chakanakaw utanuqt'ayasini sasin. Ukhamkipkaraki arxatt'anïna Red Vial Nacional Piura uka chiqat auto thakiwjitanakaw uñakipt'asiski sas. Iquitos markanxa, niya 300 wila masinakawa jan askinwa jaqhatasipxixa, nanay jawira llumirawita. Ukchiñkamaxa, Ancash sullka suyujitanxa, mango yapunakaxa liju apjatapuniw uñjasi, lluxma umanaka mantantawitxa, yatxatapxañäni. Iquitos markawjitan niya 300 wila masinakawa jani khusankapkarakispati Nueva Bella Vista asentamiento humano chiqawjitana. Uka chiqan nanay jawiraw jitxatkarakitayna ukat jani khusankaykarakitaynti. Uka markasti uman phuqt'irjamapuniw uñtaskarakitayna ukhamas uñstkarakitaynwa dengue sartayiri zancudo. Ukat ni 20-tsti jila wawanakawa jani khusankataynti. Ancash markan mango yapuchirinakax Moro isk'a markawjitan qhipartataw jaqhatasipxarakitayna. Uka chiqan uma lluxmas sartkarakitayn ukatsti yapunakap apjkarakitaynwa. Kusipampa chiqawjitan ni 10 hectárea mangonakawa jani khusankayatäkarakitaynti. Cañete markan botenakat apaskarakitayna manq'añanakax wila masinakataki. Lunahuaná isk'a markawjitataki. P'iqt'irinakampi empresa privadanakat yanapanakasti jaqxataskarakitayna yanapt'asiñataki. Ramadilla chakasti jani khusankarakispxawa. Ukhamas jithintkarakispxawa sasin uñtapxarakin Cañete jawira jitxatkipana. Jichhaxa Lambayeque chiqaru purintapxañäni. Yatiqirinakasa ukakipkaraki yatichirinakasa Botjatwa jawirxa makatkatapxaraki. Jumaxa wali ch'amampi mantantix ukatwa chakawa jalantxarakitayna. Santo Toribio de Mogrovejo, San Isidro, ukampirusa yaqha yatiqaña utanakaru sarapxañapatakixa Botjatapuniwa jawirxa makatkatapxaraki. Puno sullka suwjitaru jichhaxa purintapxañäni. Payuru, paro seco sata ch'axwasayt'asiwinwa markachirinakaxa jaqhatasipxarakïna. Organizaciones sociales, ukampirusa agremiados del SUTEP sata, qutu tuqinakatwa, Juliaca marka Plaza de Armas, uka chiqawjitanwa jupanakax wali ch'amampiw arsupxarakïna. Dina Boluarte, jupasti, Perú p'iqinchawitxa sarxañapaw jithiqxañapaw, ukampirusa, kamachi lup'irinakaxa sarxapxañapaw, mistxapxpana, janiw nanakaxa munapkti, sasinwa arsupxarakïna. Ukchikkamaxa, Chucuito provincia chiqawjitana, Desaguadero sullka markawjitansti, kipka barrios, ukampirusa comunidades tuqinakata p'iqt'irinakapasti, mä amtäwiruw purt'apxarakitayna. Martes, ukampirusa miércoles urunakawa ch'axwasayt'asiwir jaqhatt'asipxañänix. Yaqhurunakasti, kipka internacionales sata chakanakaxa jist'arataniw, Carancas ukampirusa, kipka jaqinaka sarakipapxañatakixa uka chiqawjitanakaxa sasinwa qhanañcht'asiripxaraki. Akiriwa maynini yatiyäwi munata, jilat kullakanaka. Oscar Becerra, yatiqäwi yatichäwi ministro p'iqt'iristi, kawkchhapi yatichirinakati, kipka paro seco sata ch'axwasayt'asiwirxa jaqhatasipxixa, jupanakaruxa iraqataniw sasinwa saraki. Waljaninakaw aka yatiyäw janipiniw khusäkiti sasinwa sapxaraki, kunjamapunisa yatxatapxañäni. Qhanañcharakiwa, juchanchäwinakaw utjaspax sasina, kawkiri yatichirinakati, Juliaca ukakikparaki Puno markanakana, sayt'äwinakar mistsupkani jupanakatakixa. Estos maestros. Akiri yatichirinakast jani amuyanipkarakit sayt'asipxañapatakix. Mä yatichirix 2800 soles qullqit, 8000 soles qullqkamaw katuqapxarakix, kawkir escalankit ukatjama. Khititix jan irnaqkani, juparust qullqi churäwinakatst apaqatäxarakiniw, jan irnaqawipat. Cada día serían 200 soles de descuento, grosso modo. Yatichäw yatiqäwi qalltäwinak tuqitsti, ministro de Educación, Óscar Becerra, jupasti akhamaw yatiyaniraki. 87,5%. 87% ukha yatiqirinakast aka suypachan yatiqäwinakapampi qalltapxarakiw. 7% ukhanakast jichha lunes uruw qalltapxarakinix, ukakikparak 5% jupanakayrist virtual uka taypit yatiqäwinakapampix qalltapxarakinix. Tendrán que empezar en modalidad virtual. Ukakikparaki qhanañcharakiwa, yatiqañ utanakawjansti utachäwinakasti janiwa khuspachäkarakit sasina. Solamente hay 100275 yatiqañ utanakawjaw aka suypachanst jan askinx uñjasirakix, jallu ch'amampi purintatapat, ukanakax jichhax uñakipatäskarakiw. Naturales que acabamos de ver. Ukhamkikparaki arxatarakiwa, tablets ukanakasti utjarakiw sasina, clases virtuales ukanakampi phuqachañataki. Tenemos más de 120.000. Nanakanst 120000 tablets ukanakaw utjarakix, ukanakast yatiqäwinirakiw, ukhamat 100 yatiqirinak yatiqäwinakapampi qalltapxañapatak, ukatst 80000 ukha jilampi tablets ukanakas mayt'asipkarak, ukhamat kawkir yatiqirinakat, akham jallupachanakan jan askir puripkän, ukats janir yatiqäwinakamp qalltapki, jupanakar yanapt'añatak. Y no van a poder iniciar sus clases. Ministro Becerra jupasti, Laura Alba Saldaña, uka yatiqañ utaruwa uñjiri sararakïna, khaysa Barranco markana, uka chiqansti, inicial ukakikparaki primaria yatiqirinakasti aski khusaw katuqt'apxarakïna, jichha, 2023 marana, yatiqäwinaka qalltkawina. K'umar jakañataki, Ministerio p'iqt'äwi tuqitxa, masuruwa yatxat'iripxarakïna, kunjämati 32 maranakatwa wasitatwa, polio ñanqha usuxa Perú markasanxa thuqtu sasina. Loreto sullka suyu chiqawjitanxa, mä jisk'a wawawa, aka ñanqha usumpixa piykatayasirakitayna. Ukatxa janiwa sintipxiru poliovirusata uka usükiti sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Ukatsa wasitatxa yatxat'asinipkakïnawa. Aka usuntataruxa janiwa akiri usuta jark'aqasiñataki vacuna qullxa ucht'ayapkataynati. Ukakipkarakiw yaqha vacuna qullanaksa janiw ucht'ayapkataynati sasinwa yatxat'iripxarakïna. Jichhasti qulliri tatamamanakawa aka usuntata jisk'a wawaruxa k'umarapkañamatakiw, jan ukaxa k'umarañapatakiwampi uñjasipkaraki. Akiriwa maynir yatiyäwi. Warminakata sayt'asiñataki jark'aqasiñatakiwa mä kamachwa utanuqt'ayapxaraki. Ukatxa aka kamachixa mayjt'ayiw juk'ampi khusa warminakataki, jan ukaxa jisk'achata warminakata sayt'asiñatakixa. Kunjamati kipka mayti mä warmixa jisk'achatax uñjasinixa, jupa kipkawa ch'atantirix sarawaspa. Jan ukaxa yaqha wila masipasa yanapt'arakispaw ch'atantawimpixa. Ukatxa payurutxa p'iqt'irinakaxa khitinakati akanakat uñjapxixa, jupanakaxa jank'akiwa aka jisk'achata warmitxa sayt'asipxarakispa, jark'aqasipxarakispa, sasinwa aka kamachixa saraki. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni, munat jilat kullakanaka. Masuruxa aka uraqi muytpachanwa uman urupaw amtasiraki. Perú markasanxa janiwa taqpacha chiqawjitanakaruxa umaxa purt'ayatäkiti, qhan qhananxa suma q'uma uma umt'asiñatakix purt'ayatäkiti sasinwa sapxaraki. Yatxatapxañäni. Umasti hidrógeno ukakikparaki oxígeno ukat inuqatarakiwa, ukatsa quri umjamasa uñt'atarakiwa, ukawa aski wakisirixa jakañataki, jan ukatsti janiwa taqi jaqisa suma umax katuqapkarakiti. Aka uraqpachana, uman urup amtkawsina, SUNASS uka taypin yatxatäwisti aski wakisiriwa uñt'añaxa, kunjamati mayuru, jan umampi sarnaqsna ukapachansti, 1939.000 soles qullqiwa jalaqtarakispa aka suypachanxa. ¿Podríamos decir cuántas personas no? Jaktapiwinakat, yatxatäwinakat, aka suypachanst 25, jan ukax 30% ukxa jaqinakast janiw agua potable suma umax katuqapkarakit aka suypachan, ukham jani jupanakax suma umanïpkarakitix. Que no se cuenta con servicio de agua potable allí. Ukatsti umasti janiw utjkarakiti kawkhawjanakanti wajchjam sarnaqapki, ukats juk'a qullqim sarnaqapki uka chiqawjanakanxa. Ukatsti uma walja chiqaru puriñapataki, taqi jaqinak katuqapxañapatakisti, 120.000 soles qullqiwa aka suyunsti apaqapxarakiñapaxa. Ukhamatxa umanïñasti aski wakisirirakiwa sarnaqañataki, ukampisa aski khusawa sartaraksnaxa. Ukatsti sullka suyujanakana, kawkhawjanakanti umax jan utjki ukanakasti, Huancavelica, Puno, Huánuco ukakikparaki Loreto sullka suyunakanwa jan utjkarakiti. Autoridad Nacional del Agua uka taypitsti mä machaq plataforma ukaw inuqaraki, ukhamat irnaqawinakampi sartayañataki, Andrea ukham satawa, ukampisti k'atakiwa, kawkhawjanakansa lluqlla umanakax sarxatanki, ukatsa jallus ch'amampi purki, ukanak tuqitsti yatxatayaraksna, ukhamatxa umanaka sumpachak apnaqañataki. Para yatxatawinak lurañataki, kawkhawjanakarus umax purinix ukanakax qhanañchañarakiw, ukats wakichäwinakampis sartayañarakiw, umanak walja chiqar puriñapataki, qarpañanakampis, ukanakax jach'a wakichäwinak lurañarakiw. Proyecto de infraestructura hidráulica. Amtäwinakasti utjarakiwa, ukatsti akir irnaqawinaka jan luraskaspa ukapachansti, tunka maranakansti, walja Perú suyu jaqinakawa jan umanisti uñjasipxarakispa, amtapxañäni, uma katuqañasti mä kamachirakiwa, ukatsa taqiniwa umasti uñjañapxaraktana, ukhamatxa akiri suma uma taqi jaqinakaru puriñapataki. Umxa jan usuyapxañänit, munat jilat kullakanaka. 1993 maratpachwa, 22 urunaka saraxkipana, akiri achuqa phaxsinxa, uka uruxa uman urupa amtatäpana sasinwa uka maranxa inuqt'awapxiritayna. Puno sullka suyu chiqawjitanxa, umaru sumpacha amtasiñatakixa, umaru yäqt'añatakixa, Titiqaqa mama qutanwa luqtapxarakïna, yatxatapxañäni. coca laphinakampi, panqaranakampi, uka kikparaji luqt'awinakampiwa. Titicaca qutarusti yupaychapxaraki, khaysa Puno sullkasuyuna, ukampisti paysum sapxarakiwa, akiri suma uma, uka sullkasuyuna utjatapatja. Janira wakichäwi qalltapkäna ukapachansti, aski jusawa thuqt'apxarakïna, kunaymana phust'awinakampi uka markana. Akiri wakichäwjamasti Autoridad Nacional del Agua, uka taypitwa sartayasipkaraki uman urupa amtkawsina. Taqpach p'iqt'irinakast askiw chuymachasipkarakta, ukhamat jupanakast aski chuymampis mayjt'ayañas munasipkarakiw. Akiri umanak uñjañatakisti, jueves urusti, Titicaca quta mantañawjanakawa pichhupxarakini. Askiw uñjañarakitanx jan q'añuchañataki, ukhamat Titicaca quta mantañawjanakast q'ala pichhuñarakiw, sapxañäni, Wankani uka chiqan mantañawja, Kapachik uka chiqawjanakas. Ukatsti irnaqawinakampi tukt'ayañatakisti, viernes urusti yatichapxarakiniwa kunjamasa q'añu jaqutanakax apnaqaña ukanak tuqitja. Ukhamatwa akiri p'iqt'irinakasti chuymacht'aña thaqasipkaraki markachirinakaru, umasti uñjapxapuniñan sasina jan q'añuchawsina, kunjamat ukawa sarnaqañatakisti wakisirakixa. Khusawa yatiyawixa, jilat kullakanaka. Jichhaxa Perú markasata jaltawapxañäni, Chile suyuru jalanuqt'apxañäni. Akiri tuqinxa 40 pachanaka, jan ukax uranak sasin sapxarakiñäni, mä semana pachana irnaqapxañäni sasinwa mä sullka kamachi, mä proyecto de ley sata ukwa kamachi lup'iña tuqi chiqawjitanxa inuqapxarakitayna. Ampi jutirinakanxa kunjakchinixall. Ukchinkamaxa Brasil suyurusa purintapxarakiñäniwa. Luis Ignacio Lula da Silva uka suyu p'iqinchirixa kunanaksa irnaqaskixa ukanakatsa yatxatapxarakiñäni. Chile Senado taypitpachti mä proyecto de ley iyawsapxarakitayna. Ukat ukanakampix thaqhaskarakitayna irnaqañanakan pachanakapasti jithaqañapa. Munapxarakitayn 45 jan ukasti 40 pachanaka semananakana. Pä luqañanakampi wakt'askarakispax ukat ukasti apaskarakispaw Cámara de Diputados taypinpacha. Jutiri semananakatakiw uñtaskarakitayna ukhamata kamachixañapataki. Kunapachanti iyawsaskarakispa kimsa amtanakampiwa phuqhaskarakispa. Nayrïri maratakisti uñtaskarakispaw 45 jan ukasti 44 pachanaka semananakana. Kimsïri maran 42 pachanaka. Phisqïri maransti 40 pachanakaw semanatakisti uñtaskarakitayna. Brasil suyu p'iqt'iripa Luis Ignacio Lula da Silva uñanuqaskarakitayna amuyt'karakitayn afrodescendientenakampita ukhamas mestizas uñt'antanakampitaki. Yatikarakïn jilpachani administración pública taypin irnaqawinakampi wakt'apxañapataki. Lup'itanakatsti uñtaskarakitaynaw 30% ukhanakampi. Nombramientonakampi administración pública taypina wakt'askañapataki. Aka amuyt'anakasti 2025 marakamaw uñt'atakarakitayna. Brasil chiqawjitan 5% afrodescendientes ejecutivonakaw irnaqkarakitayna. 300 jila empresanakata uka suyuna. Ukham qhanañcht'apxarakïn 2021 marana. Jiskt'äwinakaw aptaskarakitayna. Derechos humanos taypit Estados Unidos markansti luqtapxarakitayna, ukat uka taypitsti yatiyatakarakitayna. Katuntäwinakas utjkarakispa, jaqinakat chhaqatanakasa utjarakispa. Ukhamas yatiyañtanakarus ñanqhachapxarakispa. Ukat corrupción jan aski apnaqäwinakampi wakt'askarakispa México markana. Ukat ukhamanak utjkipan Andrés López Obrador México marka p'iqinchiripaxa. Calumniaw sasinwa uñtkäna. Ukhamas yaqha tuqitsti yatiyaskarakïnwa Washingtonampi. Inampi aruskipäwinakasa utjaskarakispa. AMLOsti wakt'askarakitayn walja Estados Unidos políticonakampiwa. Uñanuqaskarakitayn pusi estadounidense chhaqantanakata. Ukham kikparakiw fentanilo traficonakata. Wasitata Perú markasaru kut'aripxañäni. Programa Nacional Kuna Más 11 maranakwa phuqantaraki. Kimsa maranita sullkanakaruwa kawksapinakati wajchapxi. Jan ukax sinti wajchapxchixa, jupanakaruwa uñjaraki, yanapt'araki. Ukchikamaxa Ministro de Desarrollo, jan ukax Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social, uka tuqitxa wawanaka k'umarapxañapataki, phikk'upxañapataki, k'uchipxañapataki, ch'ikipxañapatakix nanakaxa irnaqasipkakijaw sasinwa sapxaraki. Kunjamapunis akiri yatiyäwisti yatxatapxañäni. Briana Rivera 11 maranikarakitaynwa nayrïri promocionakarakitayn yuqallitunakampita, imillitanakampita. Centro Infantil de Atención Integral taypitpach Socos jisk'a markana Huamanga provinciat Ayacucho sullka suyuta. Ukat jupasti gastronomía tuqit yatxatañwa munkarakitayna. Callao chiqan Matius jaqhataskaraki 10 marani. Jupanakasti aski uñjt'äwinak katuqapxarakitayna kunamas taypitpach. Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social taypitpach. Akham irnaqt'äwinakampi phuqhapxaraksti ukat wali jach'anchataw jaqhataskarakt warminakampiru chachanakampiru p'iqtkasina. Ch'amanchaskarakiw irnaqapxaraktwa wawanak layku. K'umar jaqhatasipxañapataki, khusa jaqhatasipxañapataki. Ukhamkikparaki taqinis k'uchi jaqhatasipxañapataki. Anchhitanakama aka Programa Nacional taypitsti 59.000tsti jila imillitanakampiru yuqallitunakampiru uñjapxarakitayna. Ukhamkikparakiw 115.000tsti jila wila masinakaru. Servicio de acompañamiento taypitpacha. Niya 99%tsti jilaniwa jani t'uka usuni uka taypina jaqhatasipkarakispa. Kunamas taypitpachsti ch'amanchapxarakitayn ukat irnaqt'añanakampisti askpachpunwa. Ayllu chiqanakansti phuqhapxarakitayna aka suypachana. Apurímac markan chikt'asipxarakitayna Arequipa markan, Ayacucho chiqana, Cusco markana, Huancavelicana, Junín chiqawjitana, Puno markana, Anca chiqana, Ucayalina ukhamas yaqha markanakampina. Irnaqt'äwinakampi phuqhapxarakitayn quechuat, aymarat, ashaninkat ukhamkikparakiwa awajun arumpita. Kampi sarantasipkakiñäni Puno sullka suyu chiqawjitanxa Día Regional de la Quinua, akiri sullka suyuna jiwran urupaw amtatäkaraki ukatwa p'iqt'irinakasti Perú markasatxa jiwrsti 90.000 dólares ukham qullqiruwa 2022 maranxa apt'ayatäna anqaxa chiqanakaruxa sasinwa yatiyanipxaraki. Sierra y Selva Exportadora jupanakasti Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uka taypir qillqantatäpxarakiwa, jupanakasti Puno sullka suyuna jiwra jan ukaxa juphan urupawa uruqayapxarakïna. Ukatsti akiri p'iqt'irinakasti yatiyanipxarakiwa, Perú suyusti jiwra uka achusti 90.000 dólares ukha qullqiruw aljapxänx sasina 2022 marana. Ukhama jilpachasti aljapxarakitaynawa Estados Unidos, Canadá, ukakikparaki Países Bajos uka suyunakaru. Jilpacha jiwra achunakasti aljapxarakitaynawa janq'u jupha 56.000 dólares ukha qullqiru, chupik jiwra 16.000 ukha qullqiru, kimsa samini ch'ixa 12.000 ukha qullqiru, ukakikparaki ch'iyara jiwra 4.000 dólares ukha qullqiru. Sierra y Selva Exportadora uka taypin p'iqt'iri Percy Medina jupasti qhanañcharakiwa, irnaqañap taypitsti askiwa chikt'apxarakt sasina, yapump irnaqawsina achuyirinakampi, ukakikparaki qhanañcharakiwa, 80% ukha jiwra aljañasti, Perú ukakikparaki Bolivia suyunakatwa aljapxarakix sasina. Akiri jupha achusti grano de oro de los Andes ukhamas uñt'atarakiwa, kunjamati aski suma manq'awa, askiwa ch'ullqincharaki, proteínas ukakikparaki minerales ukanirakiwa, ukatwa p'iqt'irinakasa iwxt'apxaraki, akiri manq'ax manq't'apxapuniñan sasina, aski ch'ullqiñataki. Jirwa, jiwra, jupha, ukhama sutiniw janich jilat kullakanaka, ukampi tukt'ayxapxañäni, jiwasaraka wakichäwi. Allillanchu manachu wayqichay Clodomiro nispa napaykusunchis. Clodomiro Landeo jupar arunt'apxañäni akan qhiwa, ñuqanchis wakichäwi. Rimaq mayupi chinkaqkunatam wañusqataña urqurqunku. Jichhakiparuman yaykux yachachiqkunapaxsi descuento kanxa. Lluqlla kasxanxawa, imaynatax agro kachkan chaytam qhatipachkanku. Imaynallatax kachkankichik llaqtamasiykuna? Kayta yachasun. Sasapa chawpimpiraqmi kachkanchik. Manachu llakipax kay punchawkunapi runakuna Rimaq mayuman wichiykurqaku, iskay runakuna. Paykunatam wañusqataña tarirqunku. Paykunaxariki wasinkuwan kuskam chay mayuman wichiykurqaku. Yachaykusun. Rubén Ángel Flores Reyes wayna, 18 watachallayuqmi karan. Paytan Rimaq mayuq Qaqa Qaqa Rumi Rumi isla ukhupi tarirunku. Qayna martes p'unchawtan waynamanta mamanmantapas manan imapas yachakurqanchu. San Martín de Porres llaqtapitaq wasinkuta unu aparapuran, Rimaq mayu yapayukuqtin. Yaqa 10 horas tutañam karqa, waqtapakuypiña kachkaptiykum kay llaki chayarqamuwanku. 7 cuadra ñawpaq pachapitaq runa yanapaqkuna, rescatistakuna, kay waynataqa wañusqallataña taripunku. María Rosana Reyes Lizárraga, 36 watayuq, payqa maman, paytapas pirqa ukhupin tarillankutaq. Policíakuna llank'ayninkuta yuyaywan wakiykuchispanku, ama accidentepis ima kananpaq, llakiypas kananpaq, iskaynin chinkasqa runakunataqa maskhasqanku. Imarayku, miércoles p'unchaw pachapaqariytan huk congeladora huk policíaq umanpi chayarun. Payqa waskhantakama hap'iyukuspanmi wichamusharan, chinkasqa mamata churintawan maskhashaspan. Mayu qaylla pachakunapi hallp'aqa waya wayan kaykushan, chaypin chunkanpiraq wasikunapas rurasqa kashan, yaqa yaqa jalaykuna patapiñan chaypas kapun. Chayrayku kay pachataqa wisq'arunku, wasiyuqkunapas Deportiva Lozamanmi ithirinku. Hinaraqmi Limapi kachkanchik, kay willakuypas llakikunapaq hinam kachkan, manachu huk operario taladrowan llamkachkaptin sinchi kirisqa karparin, huk tanque siriykuptin hawanman wichiykuptin. Paymi Arzobispo Loayza hampina wasipi wañurqun llakipaq. Bomberokunaqa sinchi llamkaypim urquyta munarqaku, ichaqa manayá atirqunkuñachu 16 horas llamkaspankupas. Imaynataq Puno llaqtapi kashanku yachaykusunchis. Iskay punchayñam chaki parupi kachkanku. Pikunataq chayta ruwachkanku? Tukuy niraq llaqta organizacionkuna, hinallataq SUTEP ukhupi llamkaqkunapas. Juliaca hatun plazapim sayariykunku, paykunaqa manam presidenta Dina Boluarteta uyankuchu, hinallataqmi Congreso wichqakunanta mañakuchkanku. Chaypitaqmi sayariykunku Desaguadero, hinallataq Chucuito llaqtayuqkuna. Ichaqa kaynatam rimaykanakunku. Iskay punchawsi, martes hinallataq miércoles punchawkunas, Boliviawan tupachiwaqninchik chaka kichasqa kanqa, hinallataq runakuna purikunanku chakapas. Warmanchikkunamantaña kunanqa rimaykusunchik. Ministro de Educación Óscar Becerram kaynata rimariyku. Paruman yaykuq yachachiqkunapaqsi descuento kanqa. Imaynataq chayri, kunanpuni yachasun. Puno sullk'a suyupi Juliaca llaqtapin yachachiqkuna mink'arikushanku sayarinankupaq. Kay yachachiqkunasi sancionta chaskirinkuman. Estos maestros. Manam imapas kanchu kay yachachiqkuna protestanankupaq. 2800 solesmanta 8000 soleskamam chaskikunku, imayna escalanku kasqankuman hina. Ichaqa mana llamkaptinkuqa descuentom kanqa paykunapaq. 3000 soles chaskikuq yachachiqpaqmi, sichus iskay punchaw mana llamkaq riptinqa, 200 soles descuento kanqa. Yachaywasikunapiqa ña llank'anankuña, chaypatapi Óscar Becerra, Educación kamachiypi ministro, ajinata nin. Lliw suyunchikpim sapa 100 warmakunamanta 87 yachakuchkankuña. 7 por cientoñataqmi kay lunes punchawta suyachkanku qallarinankupaq. Chaynallataqmi 5 por ciento warmakuna virtual llamkaypi qallarinanku. Chaymantapas payqa allinta yuyaypachakullantaq infraestructura educativa yachaywasikunapas mana allin jallch'asqa kasqantaqa. Lliw suyunchikpi sapa 100,000 yachaywasikunamantam 275lla sasapi kachkanku. Kay qhawasqanchik sinchi para lluqlla kasqanrayku. Mä yachaywasikunapichus clases virtuales kanqa jinaqa tabletkunatas apachinqa, chaytapas riqsiykachimullantaq. Kunanñataq sullka suyunchikkunata qatipaykusunchik, maykunapitaq jinaraq sinchita parachkan, maykunapitaq lluqlla llaqta runakunata mancharichichkanraq. Kunanpuni tukuy chaykunamanta yachaykusun. May pachakunapichus sasachay karqun, chay pachakunamanmi chayaykusqanku kikillantaq ñan purinakunata picharinankupaq. Provías Nacional institucionpa kamachikuyninwanmi equipo técnico Piura sullk'a suyuta chayaykusqa ñan purinata waturikunanpaq. La Niña qucha phurmuruptinmi mana allin qhiparisqa. Kay quchapiqa unuqa yapayukushanpuni. Autukuna ama jark'asqa kanankupaqsi qhawarishanku modular puenteta ruranankupaq. Iquitos llaqtapiñataq yaqapas 300 ayllukuna Nueva Bellavista asentamiento humanopi tiyakuqkuna nanay mayu yapayukuqtinmi yaqa yaqa sasachaypi kashallankutaq. Kay pachapiqa uskhallamantas unu tiyaykun, chaypi zancudo ch'uspikuna mirariyta qallarin, chaywan kuskataq dengue unquy qallariykullantaq, kaytaq 20mantapas aswanraq irqichakunata ña unquchishanña. Ancash sullk'a suyupitaq mango mishk'i ruru tarpuqkuna chaqay Moro llaqtapi llakipi qhiparillankutaq unu lluqllay kasqanrayku, chaqratapas lliwchallatas unuqa aparqapun. Kushi Pampa pachallapi yaqapas 10 hectareata mango chaqraqa unu ukhupi qhipapun. Unu lluqllayqa ñan purinakunatapas mana puririnapaq hina saqirqapullantaq. Moro, Cáceres del Perú, Pamparomas llaqtakunapitaq chaqrakunata lliwchallata mana allinta qhiparachipun. Cañete llaqtapiñataq botekunapin imaymana kawsaykunata Lunahuaná llaqtapi tiyaq runamasinchiskunaman chayaykachinku. Llaqta umalliqkunan privada empresakunapa yanapakuyninwanmi paykunaqa llakipi qhipaq runamasinchiskunaman chayaykunku. Ramadilla chhakapas mana puririnapaq hina kinrarayashan, yaqa yaqa thunikunan patapiñan kashallantaq Cañete mayupi unu yapayukuqtin. Kuna kunallanmi Centro de Operaciones de Emergencias ukumanta kay willakuy chayarqamuwanku. Lliw suyunchikpis 10,000 damnificadokuna kachkanku. Sinchi para kasqanrayku, wayqu lluqlla kasqanrayku. Paykunas enero killamantapacha registroman churachikuchkanku. Qatipaykusun. Perú suyunchispi paraqa paraykushallanmi, unu lluqllaykunapas kashallanmi. Kunankama 4000mantapas aswanraq wasikuna mana tiyarinapaq hina qhipapun. Cohen mantapacha INDECI umallixmi qhipa willakuyta riqsiykachimun, imaynapuni suyunchispi sasachakuykuna qhiparisqanta. 10000mantapas aswanraq peruano runamasinchiskunasi sasachaypi llakiypi qhiparinku, wañukuqkunapas yapayukushallantaq. Wasikunamanta, infraestructura rimaykunamantapas kaytan vocero rimarimun. Warmakuna yachachinaykupaqmi kayna kachkaniku. 56 aulakunam tuñirqunku. 818 aulakunañataqmi dañasqa kachkanku. Hinallataq 208 mana tiyanapaq hina kachkanku. INDECI sutimpi rimariqmi chaymanta, maypachakunapitaq sasachakuykuna kanmanraq chaytapas riqsiykachimun, aswanqa SENAMHI willakusqanman hina hap'ipakun. Kunanqa sur llaqtakunapiñam parachkan, hinallataq Madre de Diospi, yunkapi. SENAMHIm kaynata willakamuchkan, kay hamuq kimsa utaq tawa punchawkunapis nortepi mana paranqachu, hinallataq Lima metropolitanapi. Especialistaq qhawarisqanman hinaqa kay willakuykunata yuyayllawan umalliqkunapas qatipananku, chaymantapas planes reubicación sasachaypi qhipaq ayllukunata, ichapas ñawpaqpachami sasachaypi qhiparillanmanta hinaqa wakin pachakunaman ithirichinankupaqsi paykuna kamachikunanku, aswantaraq kanpas mayu qayllakunapi tiyaqtinku, qaqakunaq chakinpi tiyakuqtinkupas. Kaytapas allintapunim uyariykunanchik, kay willakuyqa Midagri ukumantam chayarqamun. Lliw suyunchikpis sinchi para kasqanrayku, lluqlla kasqanrayku, 1.2% tarpuykuna mana allinchu kachkanku. Chaytapas qhawaykunanchikmi. Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego riqsichimusqanman hinaqa, kunankama suyunchikpi 1.2% nisqa tarpunapaq allpakunas parawan lluqllakuna chayasqanrayku sasachasqa kachkan. Hinallataqmi riqsichirqa 16582 hectareakunapi tarpuykuna chinkasqanmanta, chaynallataq 33954 tarpuykunawan hectareakuna waqllisqanmanta. Suyunchikpim kawsaypacha sasachakuykuna mastarikurqa 306 distritukunapi, 22 sullka suyukunapa ukunpi. Hukaqpiñataqmi ñawpaqpi parawan lluqllakuna chayasqanrayku achka ñankuna harkasqa karqaku, ichaqa sullka suyukunapi llaqtakunapipas 90% hatuna wasikunapim hinalla tukuy imakuna rantinapaq karqa. Minagri oficina riqsichimusqanman hinaqa, kawsaypacha sasachakuykunarayku waqllisqa tarpuykunatas allichayta atinmanku, distritukuna, provinciakunapi umalliqkunawan allintapuni kuska llamkaspanku. Kay willakuypas Midagrimantam chayarqamun, kaytañayá nisunqa. Kaynaña sasa kawsakuyninchikpa chawpinpis allpa tarpuy wiñanqa. Allpa tarpuy wiñanqa 4%pi. Qhawachaykusun kaytapas. Ministerio de Desarrollo Agrario riqsichimusqanman hinaqa, 2022 watamanta 2023 watakama tarpuykunas 40% nisqata wiñanqa qhipa pichqa watakunawan tupachispa. 2021-2022 watakunawan tupachispaqa, hinallas 2.1% nisqapi tarpuykunaqa wiñachkan. Kunan watapis arrozwan papa tarpuykuna pisiyachkan, ichaqa llapan suyunchikpaqsi hinalla kay tarpuykunaqa haypanqaku. Chaynallataqsi arrozwan jillu sara, amiláceo sara tarpuykunaqa allintapuni chakrakunapi wiñaspa allichakuchkanña. Aswan allintapuni riqsinapaqsi qhipa watapi imayna tarpuykuna 41234 millones soles qullqiman haypasqanqa. Chaysi kachkan subsector agrícola nisqapi 64%, chaynallataq subsector pecuario nisqapi 36%. Kunanñataq waknaña sumaq kuyasqanchik yunkaman chayaykusun. Ucayalipim 170 kilos challwata incautarxunku, decomisarxunku, pitaq chayta ruwarxa, Direpro. Paykunas qunqayllamanta challwaq barcokunakama chayarxunku, hinaspa hapirxunku Leguía Boquichico, hinallataq Mayo Chuqi challwakunata. Chaytam hapirxusqaku Imeria quchamanta. Chayxariki harkasqam kachkan, intangiblem chayxariki kachkan. Chay challwa hapisqankutam chayarxachinku kuraq runakunapa wasinkunaman, warmakuna samapakusqanku wasikunamanpas. Kusapuni. Willakuykunaqa achkaraqmi kachkanku. Fiscalía hinallataq DIVIACmi miércoles punchawta gobierno wasikama chayarxunku. Imapaq? Paykunam qatipachkanku chay caso SUNAT nisqanchikta. Imatataq paykuna yachayta munachkanku? Ñawpa presidente Pedro Castillo, hinallataq ñawpa secretarion, chay Castillopa secretarion Bruno Pachecos, SUNAT umanchaqta mañakurqaku kamachikuyniyuq kasqanrayku empresakunata yanapananpaq. Qiwi llamkaypi paykuna munasqan empresakunata yanapananpaq, chayxariki manapunim allinchu. Kunanñataq congresista Edwin Martinezmanta rimaykusunchik. Paymiriki representación punchawkunapi Arequipapi llaqta runawan chaqwapi karparin, takanakuymanraqmi yaykurqa. Chaymantam kikin congresista kaynata rimariyku. Representación punchawkunapim Arequipapi congresista Edwin Martínez llaqta runawan takanakuypi karparin. Chaymantam pay kaynata nin: "Kutipakuyllam kutipakuchkarqani", nispan. Botellawanmi chamqarqamuwanku, chay tayta maqawayta munarqa. Hinaptinmi ñuqaqa kutipakurqani, manam pitapas takanichu. Chaymantaqa poloytañam llikirqun, hinaptinmi carroypi asurqukuni. Nisqanman hinaqa, policiakunas mana allintachu amacharqaku. Imapaqtaq niwarqaku, policiakunam muyurisunkichik nispa? Pawaychik niwarqakutaqmi. Manayá policiaqa hukllapas karqachu. Sasamanmi aparquwanku. Imaynamá 25 wayna sipaschakuna parlantiwan qapariwanqaku. Policiakunapas qawakuyllam qawakunku. Representación punchawkunapim congresistakuna sasapi karqunku. Imaynataq hawa suyukunapi kachkanku, ñuqanchik hinachu ñakariykunapa chawpinpi kachkanku icha asi asillachu kachkanku? Chaykunamanta kunanpuni yachaykusunchik. Chile suyumanta Senado huk proyecto de ley kamachikuyta qispiykachin jornada laboral nisqamanta. Ñawpaq pachakunataqa 45 horas pachas llank'aranku, kunanqa 40 horasllañas llank'anqaku. Kay kamachikuyqa qispiykunña, ichaqa suyupaq pacha kamachikuy hina lluqsiykunanpaqmi diputadokunas arí ninanku. Kamachikuy hina lluqsiykusqan patamantataq kimsa etapakuna siq'ikunas kanqa. Ñawpaq watataqa 44 horasllataña sapa semana llank'anqaku. Kimsa watapitaq 42 horasta, 40 horasllaña sapa semana llank'anqaku. Brasil suyupitaq Luis Lula da Silva suyu umalliqmi kamachikushan afrodescendientes mestiza runakuna administración pública nisqapi cargos de confianza nisqapi llank'arinankupaq. Administración públicapi llank'aqkunaqa sapa pachaqmanta 30 runakunas nombrasqa kananku. Kaytaqa 2025 watakama munaynintaqa junt'arinankus. 2021 watapin juk tapukuyta ruraykusqanku. Chaymantapacha riqsiykunku 500mantapas aswanraq empresakunaqa afrodescendientes runakunasi 5 por cientollas chaqay Brasil suyupiqa llank'anku. Llaqtamasiykuna, juk leymi kachkan warmikunata yanapananchikpaq, amachananchikpaq, usuchisqa, kanisqa, maqasqa kaptinku. Chay leytam kuyurqachinku aswan allin kananpaq. Kikin ñakariqmi kunanqa denunciata churanman, utaq pipas ayllun kaptinpas, utaq manapas. Hinallataqsi imapas warmipa allinninpaq kamachikusqa kaqta utqhaylla ruwanankupaq. Ñuqanchik willakuykuna qamkunapaq. 31 wata ñawpaqmantaraqmi, sapa marzo killapi 22 punchawpi yakupa sutinpi raymichakunchik tiqsi muyuntinpi. Kaymantam yuyaymanakunanchik. Achkallay achka runakunam kunanpuni mana chuya yakuyuq kachkanku. Chaykunamanta astawan yachasun kunanpuni. Kawsaycha tukukapunman unu mana kaqtin. Jallp'aq muyuriyninpi 70 por ciento unu kashan. Kay unumantaqa 96.5 por ciento kachi unu. Chaytaq jatun quchakunapi kashan. Chaykamataq 3.5 por cientoñataq misk'i unu. Chaytan tarisunman mayukunapi, quchachakunapi, rit'i urqukunapi, parapipas. Ichaqa chay tukuy unu kashaqtinpas, 2000 junu runakunamantapas aswanraq kampas tiqsi muyupiqa mana unuyuq kashanku. Unu mana kasqantaqa sut'inchaykun 2018 watapi Sudáfrica jap'iypipacha mana jayk'aq jinataraq ch'aki watapi kasqankuta. El Mar de Aral sutiyuq quchapas yaqa yaqa ch'akinan patapiña kapurqan. Chajrata qarpanapaqsi unutaqa jurqupurqanku. Q'ala kaykunamanta yachaspanmi experto yachaysapakuna imaymana llank'aykunata wakiykachinku. Ñawpaqtaqa unuta tantanapaq infraestructura nisqakunata ruraykurqanku, innovación tecnológica nisqatapas paqarichirqanku, kamachikuykunatapas jurquykamurqanku. Perú suyunchispiri imaynan unu kashan? Ministerio del Ambiente willakusqanman jinaqa Mantaro, San Juan, Rímac mayukuna ancha qhillichasqas kapun. Titicaca mama quchapas qhillin kapun, quchaman chayaq mayukuna qhillillaña chayaqtin. Pachamamanchispi jallp'api unu ch'akipunman jinaqa manan yuyukuna, uywakunapas kapunmanchu, wañurqapunmanmi. Mayukuna, jatun quchanchiskuna, quchakuna ch'akipunmanmi. Kawsaypas chinkapunan patapiñan kanman. Q'ala kaykunata waturikuspankun Organización de las Naciones Unidas sapa 22 p'unchaw marzo killata Día Mundial del Agua p'unchaw yuyarikunapaqmi kamachikampuran. Runakunan kawsayninpi ancha sasachay p'unchawkunapin kashan. Inti sinchita ruphakamuqtin unupas ch'akipushan, rit'i urqukunapas unuyapushan. Pachamamanchista qhillichasqanchisraykutaq unupas qhillikapullantaq. Kay p'unchawtaqa jamut'aywanmi yuyarinanchis unuta jark'ananchispaq. Kunan kutillapas unurayku kuskachakusunchis. Jinallataq sapanka nuqanchis unuta ama usuchispa apanaqaytaqa munasunpuni. Amapuni yakutaxa, unutaxa yanqhachasunchu. Puno llaqtapas raymichakuypim karqun, yakupa sutinpi, munay Titicaca quchanchikpa waqta waqtallanpi. Qhawasun chaytapas. Wan t'ikakunawan, jaywarïkunawampas Titicaca mama quchataqa saminchasqanku. Puno sullk'a suyupi ajinatan imaymana iñikusqanchistan añay nisqanku, chaqay sullk'a suyupi unu kasqanrayku. Manaraq raymichakuyta qallarishaspanku, ñawpaq pachataqa runamasinchiskuna tusuykusqanku. Kay munay raymichakuytaqa qhispiykachisqanku Autoridad Nacional del Agua wakiykachiktin Día Nacional Unupa p'unchawnin kasqanrayku. Llapallan qhawasqay autoridadkunam yuyaymanakuchkanku, sunqunku ukhumantam allin kayman churakuchkanku. Titicaca mama quchata jark'ayta munaspankumi jamuq p'unchawkunapis munayta picharinqaku. Contaminacionmantam amachakunanchik. Titicaca quchapa waqtankunatam chuyanchachinanchik. Huancané hinallataq Capachica llaqtakunaman yaykunatapas. Kay wakichiyta p'uchukachinankupaqmi kunan p'unchaw imaynatataq runamasinchiskuna q'upata aqllananku chaypaqsi campañata ruranqaku. Umalliqkunañataq maskhashanku unuta allinta runamasinchiskuna apanaqanankupaq, yuyaypachakunankupaq, kikillantaq hamut'aykunankupaq. Mana unu kanman hinaqa manas kawsayqa kapullanmantaqchu. Kusapuni, kuna masmi 11 watataña juntaykachin. Paykunam wawakunata yanapachkanku riki allintapuni. 3 watankumanta sullka kaq warmachakunata. Llakipaqmi paykunaqa wakcha kaypiraq tarikunku. Qhawasun. Briana Rivera 11 watayuq kashan. Paymi Atención Integral Centro Infantilmanta ñawpaq promoción hina lluqsiykun chaqay Socos llaqtapi, Huamanga provinciapi. Payqa gastronomiatan yachaqayta munan. Callao llaqtapitaq Matius kashan, 10 watachallayuq, payqa deportista. Perú suyunchisrayku kallpachakuytapas munan. Iskayninkun kuna maspi llank'aq warmikunawan uywachikusqanku. Kay programataqa Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social tanqarishan. Kay llank'ayta nuqaykuqa rurayku, chayrayku kay warmikunata umalliq kasqayraykumi ancha kusisqa kani. Qharikunapis kaypiqa llank'allantaq, wawachakuna ñawpaq watachankumanta allin yuyaypachisqa, allin qhali kaspa wiñakuspanku, kusisqa kaspa wiñakuspanku. Kunankamaqa Programa Nacional Kuna Mas 59.000mantapas aswantaraq kanpas qhari warmi irqichakunata 6 killachanmanta 36 killachankaman waturikunku. P'unchawpin kay programapi llank'aqkuna qhawarinku. 115.000mantapas aswanraq ayllukuna Servicio de Acompañamiento a Familias nisqa yanapakuyta chaskirinku. Uywasqa wawakunamantaqa sapa 100manta 90 wawakuna manan anemia unquywanqa kashankuchu. Kuna Mas programaq chawpinmantapacha ayllu llaqtakunata allinta yupaychanapaqmi munachikushan. Paykunaqa Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Junín, Puno, Ancash, Ucayali sullk'a suyukunapin llank'arishanku. Mana chayllachu, qhichwa, aymara, asháninka, awajún rimaykunapipas wasikunamanqa, ayllukunamanqa chayaykushallankutaq. Chaypaqtaq sapanka ayllukunapis voluntariokuna kashan. Wawqi-panïkuna, yakuxa, unuxa kawsayninchikmi. Chaytaxa manam qunqananchikchu. Hinaptinxa, paqarinña musuqmanta tukuy imamanta willanakusunchik.